Good morning, students, and Assalamu alaikum. This is your social studies book for grade 3. I'm your teacher, Ms. Sumaira Anwar. This is my 10th lecture. In this lecture, we will do our exercise of our national identity in our country. Topic was our country, and another topic was our national identity. So we will do our exercise in this lecture number 10. Take out page number 21. Here you can see questions are given. Number 1. Question is, in which part of the country do we have a coastline? How many provinces are there in Pakistan? Name them. Which countries share a border with Pakistan? Describe the Pakistani flag. Which crops are grown in Pakistan? In which area are mostly they grown? What things do most Pakistanis have in common? What languages can you speak? What language does not speak? Here you have given 7 questions and we have to answer them. So take out your rough copies and note down these question answers with you so that you can learn them easily. So take out your rough copies. I have prepared it for you. Number 1. This is for lecture number 10. Question number for our country. Question number 1. In which part of the country do we have a coastline? Coastline mean जो साहिल है. हमारे मुल्क का साहिल किस कंट्री के साथ है? In which part of the country, जो हमारे मुल्क का जो साहिल है वो मुल्क के किस हिस्से के साथ है? We have a coastline of Arabian Sea in south with कराची. कौन सा पार्ट है? कराची पाकिस्तान का वो हिस्सा है जो सिंध में है, तो इसके साथ अरेबियन सी का कोस्ट लाइन है. क्वेश्चन नंबर 2. हाउ मेनी प्रोविंसेस आर देयर इन पाकिस्तान? नेम देम. पाकिस्तान की कितनी सूबे हैं, उनके नाम बताएं. देयर आर 4 प्रोविंसेस इन पाकिस्तान. देयर नेम्स आर. कितनी सूबे हैं? 4. नंबर 1 सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब and Balochistan. These are 4 provinces in our country. Question number 3. Which countries share a border with Pakistan? पाकिस्तान के साथ कौन कौन से ममालिक के बॉर्डर है, सरहदें हैं? आंसर: चाइना, ईरान, इंडिया एंड अफ़गानिस्तान शेयर बॉर्डर्स विद पाकिस्तान. चाइना, ईरान, इंडिया और अफ़गानिस्तान ये इनके साथ 4 जो कंट्रीज़ है, 4 कंट्रीज़ है, इनके बॉर्डर्स पाकिस्तान के साथ मिलते हैं. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 4 इज़ डिस्क्राइब द पाकिस्तानी फ्लैग. पाकिस्तान की परचम को डिस्क्राइब करिए, यानी इसके बारे में बताएं. आंसर: पाकिस्तानी फ्लैग इज़ ग्रीन एंड वाइट इन कलर. पाकिस्तान का परचम, पाकिस्तान का जो झंडा है वो ग्रीन और वाइट कलर में है, सब्ज़ और सफ़ेद है. इट हैज़ अ क्रिसेंट मून एंड अ स्टार. और उस पर क्या बना हुआ है? हिलाली चाँद और एक सितारा बना हुआ है. नाउ क्वेश्चन नंबर 5. विच क्रॉप्स आर ग्रोन इन पाकिस्तान? इन विच एरिया आर दे मोस्टली ग्रोन? कहाँ पर पाकिस्तान में ये फसलें उगाई जाती हैं और कौन सी फसल उगाई जाती है ज़्यादातर किस इलाके में? वीट आंसर है. वीट, शुगर केन, कॉटन एंड राइस आर ग्रोन इन पाकिस्तान. पाकिस्तान में ज़्यादातर कौन सी क्रॉप्स उगाई जाती हैं, फसलें? वीट, गंदम, शुगर केन, गन्ना, कॉटन, रुई एंड राइस और चावल ज़्यादातर पाकिस्तान में उगाए जाते हैं. एंड इन साउथ दे आर मोस्टली ग्रोन. और साउथ में वो ज़्यादातर वो उगाए जाते हैं और वहाँ पर कल्टीवेट भी होते हैं. क्वेश्चन नंबर 6. What things do most Pakistanis have in common? कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तानियों की आम चीज़ें हैं, जो उनकी मुश्तरक है, जो आम हैं उनमें? आंसर: मोस्ट पाकिस्तानीज हैव मैनी थिंग्स इन कॉमन. बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान में आम है. दे शेयर सेम हिस्ट्री. पहले तो क्या है कि उनकी हिस्ट्री सेम है, उनकी तारीख़ एक जैसी है. दे ईट सिमिलर फूड.
بہت سے ایسی بھی ہیں جو ایک جیسے خوراک بھی کھاتے ہیں اینڈ ہیو سملر نیمز، اور ان کے نام بھی تقریباً ایک جیسے ہوتے ہیں۔ کویسچن نمبر 7، واٹ لینگویجز کین یو اسپیک؟ آپ کون سی زبانیں بول سکتے ہیں؟ واٹ لینگویج ڈز جان اسپیک؟ اور جان کون سی زبان بولتا ہے؟ آنسر، وی کین اسپیک اردو، انگلش اینڈ پشتو۔ ہم کیا کیا بول سکتے ہیں؟ اردو بھی بول سکتے ہیں، انگلش بھی بول سکتے ہیں اینڈ پشتو۔ اور جان کیا بولتا ہے؟ جان اسپیکس انگلش، اور جان انگلش بولتا ہے۔ اسٹوڈنٹ ٹرن ٹو دا نیکسٹ پیج، پیج نمبر 22، ورک پیج۔ Look at page number 22, the work page. Part A. Look at this map. Use a green crayon to shade your province and blue crayon to shade the sea. یعنی blue crayon کو آپ نے شیڈ کرنا ہے، لیکن اس میں سے sea جو ہے اس کو blue کلر سے کرنا ہے، اور جو آپ کا اپنا پروونس ہے اس کو آپ نے green سے کرنا ہے۔ I have done it for you. This is our province, Khyber Pakhtunkhwa. Peshawar is located here, so I have colored it with green color. And here it is Arabian Sea near Karachi in Sindh. I have shaded blue for you. Students, we have also given write these names in correct places. Names آپ کو ملے ہیں سندھ، پنجاب، Arabian Sea, Karachi, Islamabad, Quetta, and here Balochistan, Khyber Pakhtunkhwa, River Indus, Lahore, Peshawar, Gilgit-Baltistan. We have also given red dots for them. We have to highlight all the cities and its provinces here. Here it is Quetta in Balochistan. This is Balochistan area. Here it is Karachi in Sindh, and Arabian Sea is attached with it. Here it is Punjab, and Lahore is here. Islamabad, then Khyber Pakhtunkhwa, Peshawar is here, and this is Gilgit-Baltistan. Gilgit is here. Students, hope you have got it. This is the map of Pakistan, all its provinces and its main cities, capitals, cities. I have highlighted it for you. So learn this map and also its provinces. B part. Look at B part on page number 22. Make a list of at least 10 other cities of Pakistan. Use your atlas for help. Atlas mean وہ بک جس میں سے میپس ہوں، نقشے ہوں۔ تو کم از کم ہم سے کیا مانگ رہے ہیں؟ 10 ایٹ لیسٹ 10 ادر سٹیز، جو یہاں پر ہمارے سٹیز ہم نے لوکیٹ کیے ہیں یہ نہیں، بلکہ اس کے علاوہ another 10 سٹیز۔ نمبر 1 ملتان، نمبر 2 فیصل آباد، نمبر 3 بہاولپور، نمبر 4 چارسدہ، سیالکوٹ، نوشہرہ، ہری پور، مردان، سوابی، ڈی آئی خان، اٹک، سبی۔ Now part C. Make a list of different languages that your classmates speak at home. یعنی اپنی کلاس میٹ مین جو آپ کا کلاس فیلو ہے اس کے بارے میں آپ بتائیں کہ ڈفرینٹ لینگویجز وہ کیا کیا بولتے ہیں گھر میں۔ دیٹ از اردو، انگلش اینڈ پشتو۔ ضروری بات ہے کہ جس طرح ہم بولتے ہیں ہمارے کلاس میٹس بھی اسی طرح بول سکتے ہیں، اردو، انگلش اور پشتو۔ ڈی پارٹ، کمپلیٹ دس فیکٹ شیٹ۔ آپ کو ڈی پارٹ دیا گیا ہے، انٹرسٹنگ ہے، یہ آپ نے فیکٹ شیٹ ہے، یہ آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے۔ آور نیشنل لینگویج از، ہماری قومی زبان کیا ہے؟ اردو۔ Now turn to the next page, page number 23. Page number 23, 2 part. Here is a sentence written in Urdu. اردو میں کوئی ایک سینٹینس لکھیں، فرض کریں اردو ہماری قومی زبان ہے تو یہ اردو میں ہے۔ نمبر 3، اور فلیگ لکس لائک، ہماری جو قومی پرچم ہے وہ کس طرح ہے، نیشنل فلیگ کیسا ہے۔ I have drawn it for you. You have also to draw it in your book. Number 4, here is one line from national anthem. یعنی نیشنل اینتھم سے ایک لائن، تو میں نے آپ کے لیے یہی لکھا ہے، پاک سرزمین شاد باد۔
Number 5. Our national dress is شلوار قمیص. ہماری جو قومی ڈریس ہے، جو قومی لباس ہے، وہ شلوار قمیص ہی ہے. our state religion is اسلام. ہماری اسٹیٹ کا، ہماری ریاست کا ریلیجن کیا ہے؟ اسلام. نمبر 7. اور کرنسی از کالڈ روپی. اور ہماری کرنسی کیا کہلاتی ہے؟ ہماری کرنسی کیا ہے؟ روپی. اور نیشنل گیم از ہاکی. ہماری نیشنل گیم کیا ہے؟ قومی گیم کیا ہے؟ ہاکی. وی لائک ٹو ایٹ فش. ہم کیا کھانا پسند کرتے ہیں؟ فش کھانا زیادہ تر پسند کرتے ہیں. اسٹوڈنٹس turn to the next page, page number 24. It is about all unit number 1 what we have learned. یہاں ہم نے full unit میں کیا پڑھا ہے؟ I have learned about the earth is one of the 8 planets in the solar system. solar system میں ایک ارتھ ہے، ایک زمین ہے، جو کہ سارے 8 planets میں سے، 8 سیاروں میں سے ایک سیارہ ہے. Next, the moon is satellite of the earth. اور جو مون ہے، جو چاند ہے، وہ کیا ہے؟ سیٹلائٹ ہے. کس چیز کا؟ ارتھ کا. the sun reflects of it. اور جو سورج کی روشنی ہے وہ اسی میں منعکس ہوتی ہے. Third is the weather changes from day to day. weather کسے کہتے ہیں؟ وہ day to day condition ہے جو ہر روز بدلتی رہتی ہے. کبھی سردی، کبھی دھوپ، کبھی چھاؤں. یہ تو پھر چینجز آتے ہیں، لیکن جس دن جو موسم ہوتا ہے اسے ویدر کہتے ہیں. جیسے ٹوڈے از سنی، یسٹرڈے واز رینی ڈے. اسی طرح یہ چینجز ہوتے ہیں، لیکن ڈے ٹو ڈے ہوتا ہے تو یہ ویدر ہے. سیکنڈ لاسٹ از کلائمیٹ از دا یوزول ویدر آف پلیس ایز ڈیورنگ دا ایئر. پورے سال میں کسی جگہ کا جو موسم ہوتا ہے، جو عمومی طور پر ہی رہتا ہے، تو اس کو ہم پھر کلائمیٹ کہتے ہیں. And the last one, Pakistan is on the continent called Asia. It has different landforms. It is our country. پاکستان کس چیز میں ہے؟ کانٹیننٹ ایشیا میں ہے. بر اعظم ایشیا میں ہے. اور یہاں کی زمینوں کی خدمات جو ہے وہ مختلف ہیں. کہیں پر فلیٹ ہے، کہیں پر پلین ہے، اور کہیں پر ویلیز ہیں. تو یہ ڈفرینٹ لینڈ فارمس ہیں، اور یہی ہمارا ملک ہے. اسٹوڈنٹس, it is all about all the unit number 1. We have finished unit number 1 and all its lessons were finished.